Halleluiah. Bang hanga tu kha pen Pasian angvan kha cih hong suakkhia hiam cih leh lamdang mahmah hih thu pen. Nungin, an ni khat tang ahi zong, ni nih tang ahi zongin ah, ni thum tang ka hi zongin ah, kal khat tang ka hi zongin ah, ka tansim Pasian hopihna ngah hi. Ahi hang nunga i antan ni thum pen Pasian hopihna za vet lo ka hi ve. Kong gen khat zong, mi khat le nih kia zong gen kha ka hi ve maw. Pasian hopihna lamdang khat mahmah zong za lo ka hi, February kha i antan ni thum pen. Ka lungnuam lo in ah inn ka ciah ciang, nisim nisimin Topa bang hang nang lunggulh a antang a thu ngen a bang hang hopih lo na hiam cih ka lungsim sung panin ah Pasian dotna bekbek om den. Pasian tungah dong den, dong den in ah, ahi hang Pasian zong hopih tuan kei. Ahi zongin nungkal lam khat takteh bang ci hiam cih leh, Topan ka hehpihna nang a ding kicing hi. Na kisap ahih leh ka angvanna na kisam hi, hong ci mawk ahi ve. Pasian hehpihna kei a ding kicing, Topan ci ngiat. Ahi hang ka angvanna kisam teh ci mawk ahi ve. Tua hi leh angvanna le bang hang hehpihna kibang lo maw? I Lai Siangtho sim leng paih khat bek a om napi in Topan na khen mawk ahi ve. Sim dih ni ei. Late nambat 102, tang 13na. Late nambat 102, tang 13na. Thank you. Nangmah tho-in Zion khua na hehpih ding hi. Amah na angvan hun ding hi ta a, a kiciangtansa hun hong tung khin hi. Pasian hehpihna bel Jesu tungtawnin kicing khin hi. Ahi zongin Pasian angvanna pen tunin Topan i ngah ding deih hi ci-in ah hong pulak nuam ing. Topan hong angvan leh i gim i gelna i ngaihsutna teng tangtung ding hi. Amen. I mission sepna khamangthang man ding hi hang. Pasian angvanna kisam hi. I sum metbawlna Topa angvanna om leh daupai lawhcing ding hi hang. I nasep silbawlna, company ah i kuanna, Pasian angvanna om leh mite mai-ah maipha ngah ding hi hang. Topan tua hong hopihna, tua hong hopih pen zingsang nai 3 le lang khawng hi cin. Tua pen kam a ngang kihopih hi na, nang pen na lunggulhgulh pen tun hong gen ning ci-in ah mi khat in hong gen in, Pasian mah hi lel inteh, a mi pen mu lo kai teh maw. Ka hehpihna in, Pasian kammal hong sim ahi aw. Ka hehpihna in nang a ding kicing hi. Ahi zongin ka angvanna na zon kul hi. Pasian angvanna pen mi khempeuh in ngah lo hi mawk ahi ve. Eima kudai i zon kul hi tuak hi. Amen. Tua ka zak lian le khang loin ka khitui luangin ihmu thei nawn loin ah inn limah thu zong ngen thei keng. Ka lungsim patau in siau, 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 siau. Topa bang hi mawk ei a le tua ka mang. Mang pen, mang khempeuh thupi lo napi in a thupi mangte pen ki-om thei lo hi. Topa hopihnate maw. Tua ahih man Topa in ah ama angvanna i pawlpi hong pia nuam hi cih khat zong ka lungsimah om. Tua ahih manin Topa in thupha hong pia nuam ta hi cih confirmation a ngah hi hang. Halleluiah. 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 Mai 11 ni ciangin ah Delhi va zin ning in ah kal khat tua tengah Nipi ni ciang om ding in ah tua khit, ni bangzah ni hiam khat Sia Kap Pu tawh Nepal ah i mission ah va pai ding in ah tua tengah mission kipsakna va nei ding maw. Amau zong a signboard ding uh na print khin ta maw. In ah tua kipsakna nei ding in ah amau zong lawp mahmah in ah, sun ciang ka mangngilh kei leh mualtung thungetna kong post ngei a. A mualtung thungetna uh post ngei keng maw tawh vai ba. Ei pau, ei mi pau le post ngei keng maw tawh. He, mualtung thungetna ah, mualtung a pai a thu a ngetna uh, tua pen om in ah thangah huai peuhmah hi tua maw. Tua pen ka mangngilh kei leh hong post ning ei maw tawh, hong post ning ei. In cin tua panin ah, kal nih tam in ah 26 ning ciah kik ding, 27 ni hiah thalsang tung kik ning ei, kal nih sung maw, sawt ding. Tua ahih manin ah thu ngetsak un la, Topa in na lamdang a sep nading maw taw ka tuntunna tuni ciang dong bel Delhi ah nidang khawng zong zin leng Topa kiang dong ing bang gen ding, Topa in gensak teng mah gen hi lel. Inah tuni ciang dong Topa in bangmah hong pia nai kei. Ahi hang zing ciang kipan antang ni maw? Monday, Tuesday, Wednesday antan thunget an ngawl ding ci mai ni ei. Ei mite telsiam din maw? No antan thunget an ne lo mong ci po om ai cia maw? An ngawl thunget. Milian ai ve. An ngawl thunget. Ni thum sung nei dih hanga ei on pan zong pawlkhat inah off day la ci maw? Ni li ni, ni thum sung ngen nuam hi cianga. Amen. Hong la ziahziah on bang hang hiam cih tua pen thupi mahmah hi ei. Kha thum ah khat vei pen hih hamtang leng maw thupi mahmah. In cin thu ngetsak un. Topa in na lamdang i pawlpi a sem nuam hi cih zong hong gen nuam ing ei. A dang i mangngilh om kei maw i sep ding? Om kei maw taw, i cawnya khak loh khat veivei i hun man tak ciangah i pawsan kei maw i gen ding. Khai le i Lai Siangtho a lut kik dih ni. Late nambat 102, tang 13na. Nangmah tho in a cih takteh Pasian kiangah a kigen hi. Zion khua na hehpih ding hi. Zion tate i cih tak ciangin Pasian thu um mite genna hi. Pasian thu um mite pen hehpihna ngahte hi. Amen. A taktakin Jesu pen Pasian hehpihna hi. Tuma kum 2000 lai-in a si a thokik a van a kah tun a om nawn lo, i muh nawn loh Jesu pen Pasian hehpihna hi a, tua khit ciang Pasian hehpihna khat hong pai lai-a tua pen Jesu in hong kamciam ahi. Kei nunga hong pai ding Kha Siangtho note na hih zawh lohte hong hihpih ding hi. Denin zong niangin teci pang maw taw, ama hih zawh loh pen Kha Siangtho in hihpih hi. Tua a hihpih theih nadinga Topa Kha Siangtho hih lel in cia, tua bang tawh Topa Kha Siangtho hih lo hi. Topa Kha Siangtho a hih theih nadinga gilkial gilthep zena thu i nget kul hi. Amen. Amen. Antanga thu ngena, aw pawlpi mite, zu duh laite duh nawn loh nading, za teptepte duh nawn loh na, khaini muam sahdah konpawng a bal nenate a ut nawn loh nading a thu ngen. Gilkial lang, kial lianga i nget takteh, kha nih bang i nget khit takteh khat kimu pan hi sa mai ve. Ngaihsun ni ve vua. Tampi kisam lai cihna hi. Thungen ngen din Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Ei pen i thunget sang pau leng nuamsa zaw hiam? Kihoho dingna sawtna takteh mi khat tungtung pong e maw? Gengen in a hoih lama gen na piang a tawpna teh sia lama gen hiam? Tua sangin Pasian kiangah thu ngetsak leng na lamdang piang dinga. Amen. Kikhelna in mite nong nei ding hi. Praise the Lord. Tua ahih maninah a masa inah Pasian hehpihna pen Jesu hi a piak khong hi. A nuntakna hong pia inah nang le kei inah nuntakna i ngah nading amah hong si hi. Han hong kivui inah hong thokik hi. Midik i tan nading hi. Amen. Singlamteh tung bang hang kikhai? Hamsiatna tawh i kipelh nang hi. Bang hamsiatna? Pasian kiang pana thukham zuih zawh loh hamsiatna hi. Tua pan singlamteh in hong kipelhsak a, ahi zongin a hoih in gamta leteh thupha sang ding hi teh. Tua hi ziau le tel nop mahmah. I Lai Siangtho aw Zolai a pen kician ka sak. Lai Siangtho na sim leuteh Piancil sim ding kithawi leng bang ci a mai-ah Thuciam Lui kici a hia leh. Mate sim ding le a mai-ah bang kici? Thuciam Thak kici. Thuciam Lui le Thuciam Thak a khenna pen pawlkhat ten thukham khawng sakhai hi. Hi dek lo. Thukham pen Thuciam Lui sungah a kipia ki-ukna hi ve. Kimakaihna. Thuciam pen bang, Abraham tungah kamciam pen nang le kei kiciam hang ei, Abraham. Tuni a kipanin lawm aw, hong ci ning. Tua ahih manin na suan na khak nang a kipan vunat ding. I kiciamna tua pen Thuciam Lui a ve vunatna. Paul in Philippi pawlpi ahi zonginah, Corinth pawlpi, Thessalonica pawlpite, pawlpi khempeuh Roma, Roma gama Hebru mite a buaipih pen bang hiam cihleh thukham hi lo, vunatna hi ve. Na pianthak hang vunat kei leh Topa tawh kiciam kei teh a ci uh ahi ve. Judah ten. Tua hangah Paul pen heh lua, na kheh lua. No Thuciam Lui peuhmah pen vangam tun nang hi lo hi, ci-a hangsan takah a atat pen tua hi ve. Tua hi ciangah thuciam lui le thuciam thak a tel ding Topan thupha hong pia ta hen. Ahi hang thuciam lui sungah bang ci, hih bang hih bangin na gamtat uh leh thupha hong pia ning ei. Tua pen thukham kici maw. Na tua ci uh leh thupha hong pia ning, na zuih kei uh leh thupha ngah lo ding hi lo. Hong hamsiat ning ci mawk ahi ve. Tua hi ve, tua hamsiatna khempeuh singlamteh ah kipuak. Na zuih zawh loh hang Topan hamsiat nawn lo. Ahi hang zui zo leteh thupha kisang hi. Amen. Lai Siangtho pen telnop mah, sim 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 leng telnop hi. Ka gengen mah bang nak tam lo lua, ဝတ္ထု khat sang tawm zaw hi Lai Siangtho. Kawlgam khawng ဝတ္ထု uk val lakten kal khat ah bu li bu nga zo ahi ve. Hih kiukeu pen zawhnop lua hi, sim kha leng mate. Nidangin i antan thunget i sim pen tampipi zo viang ni thum sungah maw. Tua ahih man Topa in ah Lai Siangtho sim nuam dingin zong thupha hong pia henla, i tel theih nadingin Kha Siangtho in zong lak ngiat ta hen. Tua ahih manin Pasian hehpihna pen khatna Jesu hi a, tu laitak Pasian hehpihna pen Kha Siangtho hi. Khawnkhong a hong piak hi. Tua pen tonkhawm ding amah tawh. Zing vaihawm khawm ding, sun thu kidong ding, nitak thu kidong ding. Kha Siangtho pen Pasian hehpihna hi aw. I tel ding tu laitak. Pasian hehpihna i cih pen Kha Siangtho. Kha Siangtho kila to leh kuamah piangthak thei nawn lo ding ci mawk hi. Pasian hehpihna om nawn lo cihna hi. Tua ahih manin tuni-in Kha Siangtho na gei-ah om lai, Kha Siangtho tawh kikum inla, bang sem ding, bang bawl ding, bang ne ding, bang dawn ding, bang kampau ding, kidong ding amah tawh. Amen. Tua dingin Topa Kha Siangtho lawng ngiat ta hen. I Topa i phatna nakpi tak khut beng awng ziahziah ding hi hang. A nihna, tua hehpihnate i ngah khit takteh, a pai nihna, amah na angvan hun ding hi ta a, ci mawk hi. Topa angvanna hehpihna khit takteh hong tung ding hi ta hi. Topan tua bangin hong hopih khit takteh ka lungsim sungah tua leh Pasian angvante kua hi mawk ding hi a? Pasian in lah mi khempeuh, leitung mi khempeuh itin a hehpihna mi khempeuh tung pia a, Mangte pau leh hehpihna pen available, na deih leh kila thei ve. A hehpihna pen leitung mi khempeuh adingin kicing hi. Amen. Ahi hang Pasian angvanna pen, denin Sia Sian Pun, Pasian angvanna pen man Pasian maipha ci a nih a kibang hi lel ei. Na zon leh Pasian maipha mu ding. Ahi zongin tuni gen nop pen Pasian hih a kammal a gen ahih takteh Pasian angvanna na ngah leh mite mai zong maipha ngah ding, Pasian mai zong maipha ngah ding hi teh. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah angvanna tawh kisai tawmkhat gen nuam ing ei maw. Minute 30 sung ci ni. Amen. Pasian angvanna. Guai, zui dih vo ka nungah. Pasian angvanna. Pasian angvanna ngahpa ka hi hi. Pasian angvanna ngahpa ka hi hi. Pasian angvanna ngahpa ka hi hi. Ka lungsim sungah February kha sung den a kong gen bang dan mah in ah, hih thu ka zak ma in ah ka lung hong leng e. Ka lung hong leng in, Topa, nang bang hang hopih lo, nang bang hang kei kantan simin nong hopih a, tun bang hang hopih lo ni hiam ci, lungngai in ka lungleng ngiungau mawk hi. Tua laitakin Topan nung a beisa khempeuh, a ngompihna khempeuh ka mitkha hong musak hi. Tua ciangin ka lunglenna hong bei mawk hi. Tunin khat veivei a om in lo, lawhcing lo i kisak takteh, a beisa huna Topa hong ompihnate ngaihsun kik leng maw, Topa hong it lam kitel tektek ahi ve. Hong ompih aw, kei hong ompih mai lo maw, kei hong taisan lopi cih kitel tektek ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah tua thu ka ngah, ka lung ngaihngaih takteh bang thu hong piang hiam cih leh, khatna ah upna hong piang hi. Pasian angvanna i ngah nadingin ah na up kul hi. Tua thu kikum ni a, nihna ah bang hiam cih leh, thumaanna le cihtakna i neih kul hi. Hih nih thu pen tunin kikum nuam hang. Limpha takin na lungngai unla, inn na tun uh ciang zong na study un. Study cih takteh tutphah tung na tut leh zong TV et kul lo hi. Na lungngai dih un. Hih nam nih, khatna ah upna, Nihna ah thumaanna le cihtakna. Lai Siangtho Hebrew a lian 11 a neu 6na ah upna lo tawh Pasian kilungdamsak thei lo cih nungsang pen Pasian maipha kingah lo cihna hi. Upna lo tawh ci ngiat maw? Nihna ah bang hiam cih leh thumaanna le cihtakna pen Paunak a lian 3 a neu 3 pan 4 na sim un. Thumaanna le cihtakna ci ngiat hi. Khahsuah peuhmah ken ci hi. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Thumaanna hamsa mahmah, um bel ki-um thei maw? Thumaanna pen hamsa mahmah leitungah. Cihtakna zong hamsa mahmah. Zan nitakin ah Pa Hang pute in ah nupi khat in ah gen in ah, ei mi Pasian nasem khat pen zuau lua mahmah ahih cianga, zuau thei lua ahih cianga, khat pan um lo lua ci ve. Hih pa mahmah um keng ci-in ah ni khat tua pa hong si. A sih tak cianga, a sih tak cianga a um lo pa kiangah, tua pa ii thugen a um lo pa kiangah, na up loh pa, tua pa si ei cih leh a sih nangawn um keng ci zen ei. A kivuina leikhuat kik leute a mit phe laplap lai inteh ci ei ve. Up loh dan maw? Khat veivei i nuntakna pen mite in hong muh takteh Pasian mu lo in ah, mite in Pasian tawh kigamlat nadingin nei thei mawk hi. Cihtakna pen hamsa lua. Hamsa, cita hamsa. Na citak uh hia? Pawlkhatte in bel Jesu citak ahih ciang kei hong citak, tua dan kingah lo. Tua pen kha sung thu in ah leitung ci le sa pen cihtakna kisam hi. Kha sungah pen a kihausa hi. Kha in sumzat kisam ngei lo, gil zong kial ngei lo. Tua bel a man hi ta. Pihso maw taw? Perfect mahmah hi. Ahi hang hih ci le sa gil a kial thei. Puansilh nikten a hoih a deih, inn le lo a hoih a deih, mawtaw a hoih a deih, phone a hoih a deih, nauhsong paw, a na khempeuh suai cu. Ko ka aisek nangawn uh zong naupang bangmah thei lo hi cih leh nupite in tawi leuteh na ngua suai cu kham ahi nak leh kai lian e tua. Zong kei e. Thei mahmah cihna hi mawk a ve naupang ahi hang. A manpha pen thei luai mawk ahi ve. I gennopna ah a kisam vive hi tuate khempeuh. Ahi zongin tuate khempeuh i ngah nadingin bang Pasian angvanna kisam hi. Khatna upna. Abraham upna. Abraham pen Pasian in ah a sapkhiat takteh bangci sapkhiat hiam cih leh, na khuapih, na tuipih, na mipihte kiang pan paikhia o. Thupha hong pia nuam ing ci ngiat hi Topa'n. Amen. Amen. Aw le ci-a a paikhiat pen tua pen upna tawh kalsuan kici ahi ve. Tunin zong Pasian deih loh ngaihsutna, mukpau, kampau, gamtat, khuahek, tua khempeuh panin Topa Kha Siangtho hong paikhia o, thupha hong pia nuam ing ci ahi ve. Amen. Tua khempeuh i nusiat zawh a, aw Topa, ka sih le ka sih, nang cih dan hi e no ci-a na pai ngamna pen tua pen upna kici ahi ve. Um mahmah ing e ci lum zialzual cih dan hi lo hi. Um i cih le kalsuan, Topa deih banga nuntak kalsuan pen upna man hi pan hi. Upna man Topa Kha Siangtho in pia ta hen. Upna man Topa Kha Siangtho in pia ta hen. Zuau up Topa in deih lo hi. Nang le nang zong deih kei ni teh. Na pasal zuau up deih lo dih teh. Na zi zuau up deih lo dih teh. I sanggamte a zuau pi a up deih lo dih hang. Topa in zong deih lo ding hi. Tua ahih manin i up le zong khensat ding hanga i Topa in hong zui tiltel dih hang. Lungdamna thu, gupna thu, ka lung ngaingai, ka lung ngaingai takteh mite in a gen dan nam tam lua. Hih scholar pite, ei mite a gen hi lo ka hi aw. Scholar pite i lai khawng ka et takteh amau i view point pen a nam tuamtuam na hi e, lungdamna thu, gupkhiatna thu maw. Ahi hang a tawpna ah ka lungsim a hong sukha mahmah khat pen gupkhiatna i cih pen bang hiam cih leh Jesu nungzui ding khensatna hi ziau hi. A dang bangmah om kei. Zi nei pasal neiten thei dih hiang. Kiteng ni, zuthawl pia ning nong letkhan diam? Pia pong le ci nai ve. Kiteng pong le ngai ve ci bang om ngei hia? I kiteng sin dih ni a ci dan om ngei hia? Zuthawl kipia sin ci bang om ngei maw? Om ngei lo. Lungsim takpi tawh kikhensat, oh, pia mau a cih takte kipia hi ve ko bang ka zi maw? Cingbawi pa kam tawm mahmah a hiang. Zuthawl pian ci pen, aw a cih ciang bek a kipia ngam ahi ve. Amen. San pong ni hong letkhan hiam ci dan hi lo. I nih a kithum kim takte bang ci, zuthawl kipia hi. Pasian in zong nang ama ding, a mo dingin, Jesu zi dingin zuthawl hong piak pen Kha Siangtho tawh hong piak hi. Amen. Hih pong le ngai ve. Zuthawl sang pong le cih dan kingai lo hi ei Pasian a zong. Amen. Tua ahih manin pianthakna i cih khawng, gupkhiatna sang i cih khawng, bangmah dang hi kei a tomin gen leng, Jesu nungzuih ding, Jesu deihdan a nuntak ding khensatna hi mawk hi. Tua hi peuh leh nang pen a piangthak hi teh. Amen. Kigen nia nuai na hiang, rapture hong pai leh tua pan kitel ding hi. Tua hi ziau. Na thugen khawng popular sese lo hang phamawh lo, thuman thutak na gen ding thupi pen hi. Rapture hong pai leh i gengente hong hi lo thei kha ding hi. Zong hong hi thei kha ding hi. A hiang a sia pen dingin kiging den ding hi teh. Tua ahih manin Jesu nungzuih ding nuamsa ding hiang. Na zuih zawh kei lo Kha Siangtho in huh ding a ci vele. A tua dingah Kha Siangtho tu nung om hi. Amen. Upna i cih pen siang gen leng Pasian kammal tungah kinga a, tua Pasian kammal cih banga kalsuanna hi. Abraham pen Pasian aw za-in tua aw tungtawna pai o a cih leh, ko pai ding ka hi a zong ci nawn lo hi. Pai cih tan pai pai hi. Thupha ngah dingte cih tua hi ve. Amen. Pasian angvanna ngah dingte tua bang hi. Tua bangin hong pai takte a zi pen hoih mahmah ci mawk hi. Tua ahih manin gam khat hong tun takte kumpi khatin hong deihgawina, Abimelek kumpipa in ah ip lah hi. Hua pen a kua hi peuhmah ding hiam ci-in a dotsak ciangin ka sanggamnu hi. Pawlkhatten Abraham zong Pasian khem hi lo maw? Zuau puak hi lo maw? Thupha a ngah veve. Na khempeuh tua dan la la lo ding hiam? Abraham zi pen a sanggam tektek mah hi. Pa kibang set hi ei. Nu kibang lo bek. A sanggam set hi ei. Pa kibang, nu kibang lo ahi ve. A sanggam lian. Zuau peuhmah lo lawmpa. Ka sanggamnu hi. A cih takte Abimelek kumpipa in ah la-in, tua laitakin Abraham pen khasia lua-in, Topa aw, na cihna, na kammal, na aw za-in na nung ka zui a, na cih bangbang ka pai takte tun zi ta ning ei, ci mawk hi. Hong kapin khasia lua ahih manin Pasian tung kiko takte Topa om thei tuan lo hi. Tuni-in i tel dingah Pasian cih bang, Pasian kammal i deihna bangin nuntak khuasak ding na khensat a kipan i Topa lungdam khin hi. Tua phapah kei mah niteh, tua sekha mah niteh, na lungleng khuangai-in mite sang daupai kei zong ci kha mah niteh, tua laitakin kiko o, Topa om thei lo ding hi. Amen. Ni khat nunglam in zong gen ngei na, credit hong kisiksik, sum piak ding zong nei lo. Company pan la kitawp khin. Court khawng pan lai hong tung mawk ahi ve. Palikten hong puak maw? A lau bel lau kha nge. Sum leiba tawh kawm a thong kia kei ci bei theihsa cia maw USA. A lau bel lau lo a hiang a nuam lo e maw? Palikte khawng ding zeza lai hong piak ciang maw? En leng sum sikna khawng hi e maw? Sum 10,000 le tua zah cih khawng hi maw? Tua laitak khukdin lian in ah tua Topa Jesu lim pen, tua a lim a biai lo kai aw. Topa Jesu lim pen tua ka fireplace tungah khai kai ve. Ka cih nading thei nawn lo, a cian kong hi ta kai cianga khukdin sukin bangci ka hiam cih leh, Topa, 401(k) a kithoh zahzah nang a dia pia khin hi lo ka hiam? Bang hang kei hong lungkhamsak na hiam? Kum 20 val na biakbuk ah mite music tum ding a bawl den pa hi lo ka hiam ci lai ka hi ve. Biakinn sungah tutphah gualin a om den pa hi lo ka hiam? Na lungleng kha leh biakinn kong pai loh takteh Topa in nidang na hopih nge ve. Ka theih loh hang hopih na hi khit tun Pasian awzak dan pen ka tel takteh. Nipi ni khat kikhawm loin nasem hi a palang boihte tawh. Hotel ah nasem ka pai uh leh ka lunglen cihtakah lengin ka khitui luang e. Tu laitak kikhop laitak hi mawk a nai 2 sat khin. Ka tutna ah Topa in hong en ding a, Thawng Kim koi ah om hiam cin Topa in ngai mahmah in hong zong ding hi ci pen ka lungsim khat in feel khasia lua ka cia ka khitui luang e. Thailand buk ah pan ka mai phiatin ngaihsunsun. Tua kipan pen biakinn piat nuam ngiat lo. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua khawng zong lo mang kai ve. Amen. Lawh thei teng lo. A tawpna bangci zen ka hiam cihleh ka pupi uh Thang Nok khamtung a nuam a sa mahmah pa, ukpipa it mahmah pa, nang hong san takteh kihawlkhia in zanggamah a tu a ta tampitak sihsuah hi. Tua mai bek en lo na hiam ci zen kai ve. Tua lian laitakin ka lungsim sungah bang om hiam cihleh Kha Siangtho in nang tawh kong omkhawm hi. Dington ka mai phiatin ka kahna teng khawlsak inah tua kipanin leiba ka loh loh hang leiba tawh kisai awlmawh nawn lo hing. Ahi hang ni khat ni tak Topa in hong lohsak mawk ai ve. Kei leiba hi lo hi aw tua. Mite leiba ken loh kai ve. Na loh ngei uh hia tu 10 val mi leiba hi aw tua. Kei loh. Topa in hong lohsak zo hi. Amen. Halleluiah. I gennopna ah tu laitak hamsa lua ing na cih leh zong phamawh lo hi. Topa nidangin nang a ding tua zah ka sem ve. Kong tua ci ve ci o. Abraham in zong nak cih lua hi. Daniel ten zong nak cih lua hi. Shadrach, Meshach, Abednego ten nak cih lua hi. A ci mahmah a, a awngpa kua hi lai a? Zawtah nangawn in maw, thong sung a tun takteh cikmah a pau ngei lo Pasian a awtsan ngei lo, nakpi takin kiko in ah, ka Pasian koi ah om mawk na hiam? Ka mawh lohpi ci ngeungau ci hi. Topa om thei nawn lo hi tua ciang. Tua hi ve thu ngen ni i cih. Lungsim khempeuh sungkhia in thu na nget leh Topa in hong pia takpi ding hi. Hong pia takpi ding hi. En a puatham bek tawh ngah le la ngah, ngah kei le la yen ci dan khat ah thu ngen den kei hang. Tunin a ngah dia ngen ngiat dih hang. Amen. Na gei a tek ciang thu i nget ciang a ngah dongin ngen dih hang ci dih bo. Ei pen ngah ta kei leng aw yen lele. Food stamp lut poh le ci dan khat ah om kei maw. Tua dan ning niang tawh kingah lo. Food stamp a mangthang a, a lengkek mang zong a, awlmawh loh zah dong a i om ding a, giltui kingkeng a an kham a i om ding pen Topa in hong deih hi. Amen. Tua giltui kingkeng an kham a i om ding Topa deihna pen ngah theih nading a gilthep dikdek a i nget kul hi. Leuleu a maw. En a tui kingkeng sa ngen nuam mawk, tua dan kingah lo. A tui ding deih leh thepsak dikdek dih hang. Amen. Mehlim, an lim i duh leh khukdin dih hang. Nidangin aksa nek ding khawng a kingen ahi aw, voksa nek ding khawng. Tun ciang kingen lo, a baihsa dan khat. Tuate green card nangawn maw taw. I kumpipan tun million 5 zuak ahi ve. Ko bang million 15 a neite kai ve ua. Million na, na ut lo hang, million na kai ve USA ah. Amen. Green card khat pen, gold card a ci hang green card tawh kibang ahi aw. A min bangci dih a, a fancy dan khat a maw no. A min a popular dih a bawl bek hin maw. A kibatna pen, a hih theihna pen green card tawh kibang ahi ve. Ei refugee tawh i tun takteh green card khawng pen kingah ziau ahi cianga bangmah ki-awlmawh lo e. Hih tengah tung masa i siate inah a 10,000, a 20,000 tua to kai kei a maw. Mi mai-ah a bok lo bek. Tua ciah green card khat a keleng ahi aw. Tua pen a kum nih kum thum bang ngak uh ahi ve. Hei bel tun ten ziau, pawlkhat bang ten lam nangawn thei lo ngah hi zen maw. Case worker ten tensak a ci, ten lam zong thei lo. Ngah. Kei ka thei lo pi, ci ka ten kei a ci bang om zen maw taw. Lungdam koko dih hiang. Na khempeuh paihsan Topa in hong koihsak hi. Ahi zong haksat ni khat hong tun takteh tua i gen danah i nuntak kul hi. Abraham hong kap inah hong khasia ken Pasian hong khasiat takteh Topa om thei lo ahih man zankimin paisukin Abimelek kiangah, ka nasempa, ka lawmpa i zigu hi teh, na piak kik kei leh nang le na gam susia ding hing, a cih takteh kumpipa lau lua ahih manin a nasemte a samin, pai vo, la tua zah, tuu tua zah, ganhing tua zah, kham ngun tua zah tawh va thum unla, a zi va puak kei un, bang hanga ka naunu ci hiam? Ci. Topa kiangah na haksat ciang kiko po lecin, amen. Topa in mun tampi nei hi, lam tampi nei. Hong luang nai nai ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Abraham in pilna tawh thalawh lo hi ei. Thatang tawh zong thalawh lo hi ei. Pasian mai zong hi. Pasian angvanna a ngah takteh a lomlomah a inn a phual a tung mawk hi. Aman zong va kai kei ei. A lomlomah a inn a phual a tung hi. Elon Musk te sum mu kik khawng, USA gam mi tax piate mi khatin bangzah ngah ding hiam cih a tot uh teh 30,000 val ci zen ahi mi. Nidang ciang a muh dingte lo maw, tua a muhsa uh. Zat nading zong om kei, hawmsak ni a cih leh i Pu Trump in ah tua dan amah kihih thei lo hi gamah. Tua ahih manin ah za ah 20 hawm ding, tua pen mi khat 5,000 ngah ding lai ve. Pawlkhat bang gen kha le, a vekpi a hawm lel lo a ci lai ve pawlkhat in maw. Tua nang sum sa mawk na maw, va he ngam maw. Kumpipa ama lai lo ci pian hen, a ngah zong i tuan lopi. Covid lai-ah 1,200 ai ngah, 700 le bang le. 1,200 ngah ngei hang mate. A nop dan ci zenzen. Kha lai sai. Facebook khempeuh ah hot pot tawh, barbecue tawh, mi cina dungdung dangdang sa, a neten la dungdung dangdang sa. A kua cina zong a Covid nawn kiphawk nawn hi kei ve aw. A nop dan maw. I gen nopna ah Topa in lampi tampi tak nei hi. Amen. Ei haksatna ciangciang a phisian zo lo ding Pasian hi lo hi. Amen. Tua ahih manin ama angvanna i ngah nadingin ah ama maipha zong ding hi hang. Pasian maipha zong tenah Pasian angvanna ngah hi. A nihna ah Paunak a lian 3 sim dih ni. Paunak a lian 3, a neu 3 le 4. Thumaanna le cihtakna khahsuah ngei kei inla, na ngawngah tuate ok in, na lungtang tungah gelh in. Tua hileh Pasian mai le mite mai-ah maipha ngahin na mavang ding hi ci. Lai Siangtho pen gengen kul lo, kician mahmah mah tawh. Thuman ngiat ding hi hang. Mi muh takteh khem ding dan bekbek a en lo ding hi hang. Hih nu pen kikhem zo ding vaw, pa pen kikhem zo ding vaw, hai tuak vaw, ci dan bekbek a i lungsim a koih ngei lo ding hi hang. Mi huh nopna lungsim bek nei ding hi hang. Amen. Ngah kik nopna lungsim nei lo photphot ding hi hang. Lai Siangtho sungah mi thupha ngahte pen maw, a ngah kikna lam ding pen a lamen kuamah om khol lo. Ahi hang mi huh nuam ngiat, mi panpih nuam ngiat, mi a dingah thupha a suak nuam ngiat ten thupha ngah se ve. Amen. Khatvei sim kik ding ni ei vekin ah. Thumaanna le cihtakna khahsuah ngei kei inla, na ngawngah tuate ok in, na lungtang tungah gelh in. Tua hileh Pasian mai le mite mai-ah maipha ngahin na mavang ding hi. I Topa tung khut beng ziazia, Topa phat ziazia dih ni. Joseph pen a u a naute in ah zuak in ah, hih pa bel a man hi ta ei, ci kha mai ding a u naute in. A sanggamte na i pa bel a man hi ta, mang ta ei ci-in ah a pa kiang nangawn si khin ing hi ci-in ah a pa khem uh hi. Amah zong thupha ngah pah lo hi ei, mang a mat hang. Tuni zong Pasian kammal in note thupha ngah hi uh teh ci hang, thupha kisang zawhzawh pah lo. Ahi hang a lampi khat om dan ahi ve. Tua lampi pen Topa in hong totsak leh a haksat hang tawn tentan ning, phul tentan ning, hih tentan ni hang. Tua ciang a thupha pen luang pan ding mawk hi. A mang a pen kumpi mang hi e, mang maw, na khoih lua. Ahi hang a totna lampi pen bang? Sila lampi ahi ve. A kikhai a, kinak khaih lua, a mang pen kumpi mang. Ahi hang a pai taktak teh a nuntakna pen sila hi mawk ahi ve. Ahi hang i pa lungkia hi a, lungkia lo. Thumanna le cihtakna a ngawngah ukin a lungtangah at pa hi ve. Halleluiah. Halleluiah. A nasepna ah a puten pakta in innsung uk dingin deih in makaipi in koih mawk hi. Citak lua ahih manin a pute deihsak lua, a pute hauhna ding bawl ahih manin a pute Potifar galkap mangpa hau semsem ci mawk hi. Tua ciangin tangvalpa pen a mel hong hoih tektek ahih manin Pasian maipha mu ahih manin Potifar galkap mangpa zi in lunggulhin mawhpih dingin ahi a, thumanna le cihtakna hih lungtangah gelh ahih manin zui dek suai lo hi. Tunin a hoih lo nate nang hong kaih hang, thumanna le cihtakna na neihna le tuate in hong kai zo lo ding hi. Bang hang? Pasian lamah a dingpa a dingnu hi teh. Amen. Mi in cita ci-a a hih manggawp dingte hi lo hang a, Topa in bang deih hiam ci-a a lungngai dingte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho ah a paktatte en lo ding hang a, a citakte en ding hi hang. Pawlkhatte in thu a gen takteh Solomon in zong zi tampi nei lo maw? Zi a khek nop man poh. Nungak dang khop a ngaih man poh. Tapidaw ten ah siksan a nei den kei hang. David zong mi zi sut hi lo maw? Ci pia. Topa in it veve, Topa in hehpih veve. Mazang dauh pai veve. Thuciam Lui ah tua bang hi kha manteh, Thuciam Thak ah tua bang om lo hi. Amen. Nungzuite mi zi tawh kiteng kua om hia? Nungzuipite om hia? Na sim kha uh hia? Mu nai lo kei bang om hia? Zukham a a sak vak om hia? Nungzuipite om hia? Na mu kha uh hia Lai Siangtho sungah? Mi van guksakin kizan delh in a thongkia om hia? Gina mahmah lo i ciah etteh tak cing lo a om hia? Tua hi leh kua etteh ding na hia? David te maw na etteh ding? Tua a hoih lohnate etteh kei o. Jesu nung, Jesu tawh thu kihilh a, thu kigen a, Jesu nung a zui tantante nuntak etteh beek leng e. Koi thupi zaw ding hiam? Halleluiah. Thuciam Thak ah Jesu nungzuite hi hang. Amen, amen. Amen. Jesu nungzuite hi hang. Praise the Lord. Hun nunung ni ciang i gen thute a popular lo hang. Tua ciang, aw, Thawngkim a zong na a man pawlkhat om ei, hong kici ding hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho a kiphek leh khit ciang kigen ngam pan hi. Amen. Deih teng kaikhawm a kigen hi lo hi. Phek lek phek lek i deih loh hang zong kisim kikkik, kinene, kihaihai, kigawigawi, hamsa mahmah ahi hang a sawtna takteh Topan sim takteh nopsak nang guan ta hi. Amen. Lai Siangtho khawng nang hong kawk khak leh sim kikkik in, tua in na nuntak nang puah ding hi. Joseph in a lungtangah thumanna le cihtakna atin a ngawngah kuah ahih manin lam pial lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Satan in zong khem zo kei ei, dawi in zong khem zo kei ei, mihing in zong khem zo kei ei. Ahi hang mihingte in mawhmat hi cin mawhmatin thong sungah koih takteh kiko in, ka Pasian ka mawh lohpi hong mu lo na hiam cin ki-awngin kiko hi ci mawk hi. Tua ciangin Topa in mu gige manin om thei loin tua panin kumpi tokhom na thong sung panin puakto mawk hi. Tunin na thupha ngah nading pen Hong dal tampi tak om ding a, lamkal ah hong songsawisak ding, hong lampialsak ding thu le la tampi tak, leitung nopna tampi tak om ding hi. Ahi zong tuate peuhmah lunggulh kha ken. Topa mah mai-et inla, Topa maipha zong la om teltal in. Mi hauh laitak zong zawng kha mah niteh, mi daupai laitak zong kialtung kha manteh na inn sungah phamawh lo. Topa cih dan a nungta in. Topa a hun tun takteh thakhat thu in Elon Musk rocket zangin, halleluiah, Mars dong a lawn to ding hi. Amen. Amen. I gennopna Topa sangpi hong tun zo hi. Ei sep tawh, ei thalawh tawh koimah ciang tung lo ding hi hang. Topa hong lottoh ding thupi hi. Tua hong lottoh theihna, hong puaktoh theih nadingin bang kisam hiam cihleh Topa maipha i zon ding Topa in deih hi. Tua maipha zong leng Topa angvanna ngah ding hi hang. Daniel te lawmta teng. Daniel bang peuhmah maw taw, thungen thei lo ding. Pongman a thunget pen khawl thei lo, ngen tentan. Ei hi leng bangci, hong kiman lo kha ngel ding maw? Thungente kiman ding leng kiman lo ding pawlkhat bang maw? Suakta ding hi teh. Ahi hang a nget ngei bangmah ngen ahih manin kimanin, humpinel kua sungah, humpi gilkial kua sungah kikhesukin, tua sungah a kampaute na sim ve uh a, Topa theih loh piang bangmah om lo. Topa in kei hong ompih hi. Topa pen ka kihotkhiatna hi. Amen. Topa pen ka mun kip muan uh ahi mah ci hi ve. Humpite kam ka kei a ngak kei pen aman Topa mah na muang tiuteu mawk hi. Tua ahih manin vantung mite in humpite i kamte humsakin lawmta bangin dum sungah omkhawm uh hi. Sadrak, Mesak, Abednego te, ka Topa uh lo kuamah dang ka bia kei ding hi. Pasian deihna lo ngal a dang ka zui kei ding hi na cih leh haksatna sungah kikhul man ci. Them zong kang lo ding hi teh. Them zong meikhu gimnam lo ding hi teh. Zawn gimnam lo ding hi teh. Natna gimnam lo ding hi teh. Tuahsiat gimnam lo ding hi teh. Hai gimnam lo ding hi teh. Bangbang na tung zongin hauh gimnam den ding hi teh. Amen. Amen. Cinak cidam gimnam den ding hi teh. Tua pen Pasian maipha i zon a, Pasian angvanna i ngah tak cianga nuntaknate hi tuate. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i vekpi in dingto ni la, Topa aw, kei zong tua mah bangin, na mi siangthote mah bangin nang lo ngal tawh kei nungta thei keng ei. Bangmah in zong na maipha hong zong ning ei. Na angvanna kisam ing ei. Nang loin kei bang cih mawk ning Topa. I Topa kiang thum dih ni. I Topa kiangah pulak khia dih ni. I haksatnate Topa kiangah suan dih ni. Ama hakkote kiangah hong suan leh baih mahmah nuamsa ci thei dih hiam? Hora bara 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 bara. Lai Siangtho munah hong sim ning. Tua ciangin Pasian min phatna la khat sa in ah thu ngen khawm dih hiam? Pasian in Jeremiah a sapin bang ci hiam cih leh, Jeremiah lian 1 neu 4-na, Topa in kei hong hopih a, na nu gil sung kong bawl ma-in nang kong thei khin zo hi. Tunin Topa nang hong thei khin hi. Na pian ma pekin, na suah ma-in nang kong teelkhia khin zo a ci hi. Minam dangte tungah kamsang dingin kong koih khin zo hi hong ci hi, ci hi. A neu 11-na bang ci lai hiam? Tua ciangin Topa in kei tungah, Jeremiah aw, bang na mu hiam? ci-in hong dong hi. Kei zong, ngak a kici almond singhiang khat ka mu hi, ci-in ka dawng ci hi. Tua ciangin Topa in Jeremiah hopih kik in, na man hi, bang hang hiam cih leh ka thugente ka tangtunsak nadingin kei zong ka ngak hi. Tua ahih manin nang zong ngak in a ci hi. Tua pen lawlaw lo dih hiang, sandah lawlaw lo dih hiang, Topa ngak dih hiang. Topa in zong ama kampaute, kammalte a cin nading ngak ci hi. Tunin Topa ngak dih hiang. Topa tung ki-apin ah Pasian min phatna la sa ni.